Woi, Subscribe gak? Kalau enggak gue pasung ke erang-erang lo. Curling, curling, cukur keliling. Curling, curling, cukur keliling. Men, cukur rambut lu, men. Ngapa jedog bae di situ lu, men? Ah, payah lu. Curling, curling, cukur keliling. Curling, sepi amat ya, pada kemana nih? Cukur keliling. Curling. Ngeplek bener kalau begini nih. Capek doang. Cuma sewa sama sekali. Tadi, nah, Apa sih lu belum lari tadi gue liat kan? Sepi bener nih gua keliling. Udah seharian nggak ada yang mau nyukur. Lu nyukur apa aja sama gua, mumpung ada promo. Promo apaan, Ker? Potong sebelah kanan, gratis sebelah kiri. Ya itu mah bukan promo, yang begitu di mana-mana. Ya udah, lu mau cukur apa kagak? Ya udah boleh dah, udah panjang gua nih. Nah gitu dong. Ntar dulu ya, gua siap-siapin dulu ya. Ya udah. Nah, kalau begini kan mantap baru nih. Curling, cukur keliling, Asgar, asli Garut, woi, salon DBR di bawah pohon rindang. Lu mah di bawah rata-rata, Ker. Wah, Iya, wis. Foto lu keren juga kan? Wah, mantul. Mirip Thor lu. Thor yang di Avenger kan? Thoren. Ya. Nah, ya dah, ayo cukur. Ya udah. Ayo. Ayo dah duduk. Iya. Ayo. Aduh. Buset, jangan cekek gua, Bang. Udah uban mulu nih rambut. Ya, namanya umur, Bang. Lu mau cukur gaya apa nih? Aduh, gue bingung nih, ini gaya apa ya? Nih, gua macam-macam nih, gak. Buat Tuh, Wih, tinggal iya. pilih dah. Yang keren nih, keren. Wah, yang mana lu maunya? Di sini yang best seller yang mana, Ker? Hah? Yang boiler? Pusing, yang paling laku maksud gua. Oh, yang paling laku. Nih nih, yang paling laku nih. Ah, jelek ah, nggak mau gua. Ya udah nih, gua saranin cocok buat lu yang ini nih. Nih nih, cocok banget nih. Ah, gua juga kayak gini nih, Ker nih. Tapi yang kayak gini lagi habis, Jal. Gua belum belanja. Buset, segala habis. Belum belanja, lu kata makanan. Kayak apa aja lu ah. Yang lain dah. Yaudah, gua mau cukur underpass aja dah. Underpass. Itu yang ditipisin bawahnya. Undercut kali maksud lu. Nah, itu maksud gua. Lu mah nggak paham. Lah, ngapa jadi gua? Ngomel mulu, nggak jadi cukur gua nih. Ya jangan dong. Udah buruan ah. Udah gerah gua nih. Oke. Nih. Bagus ya. Iya. Siap, dan siap. Oh, Di sana bang. Ayo, saya duduk gua. Lu udah lama kan nyukur, Ker? Ya alhamdulillah udah 2 episode sama ini. Lumayan deh ya. Ya alhamdulillah. Cukur juga bang? Enggak. Lah terus ngapain di sini? Iseng aja, kali aja bisa ikut video Bang Ija. Oh, Emang Mas mau cukur? enggak. Lah terus ngapain di sini? Ya mau ngadem aja bang. Di rumah saya panas banget. Rumah Mas neraka tingkat berapa emang? Panas banget kayaknya. Ya kali rumah saya neraka bang. Rumah saya mah biasa aja kali. Ada tembok, ada pintu, ada bang saya. Terus ada TV, ada AC juga lagi. Lah itu ada AC-nya, kok bisa panas? Ya tapi nggak ada gentengnya bang. Lah, mantep juga rumah lu. Nggak tahu, saya juga bingung. Keren bang, duduknya bang. Ya elah, sama aja sih bang. Nyender gua ah. Sama-sama duduk. Lagi kan enak sama gua. Iya. Malah pada ngobrol aja lu. Iya, udah mau kelar ini bentar. Bawel amat sih ah. Bang, cukur aja. Apanya? Giginya. Ya rambutnya lah. Ya kali, gigi lu mau dicepak. Sekarang aja ker mohak. Ya udah tungguin sebentar situ. No, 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 duduk sono no. Ya udah, gua duduk dulu ya situ. Bentar lagi nih ah. Bentar lagi sudah. Bentar. Lah lu ngapain pakai gituan, Ker? Lu nih kalau pakai ginian kutu-kutu lu pada terbang-terbangan. Wih, keren juga lah lu ya. Iya dong. Ah, tapi enggak. Enggak apa-apa biar ada kutunya biar gua temennya kemana-mana. Ya udah kalau lu nggak mau mah gua taruh lagi. Lah, itu si Vicky ya? Masa sih? Vicky yang mana? Yang ada di TV. Yang gebrak pintu? Itu mah bukan, itu mah Vicky Prasetyo. Oh, Tahu? kagak lah. Terus Vicky yang mana? Yang ada di video Bang Ijal TV. Oh, Bang Ijal TV? Iya. Tahu? Kagak. Dah nih udah rapi banget dah. Kelar dah. Wih, mantap juga, Ker. Wah, rapi pokoknya. Ini namanya apa nih? Belah apa nih? Belah pinggir. Berapa nih? Gocap. Ya, makasih ya. Yuk. Ya. Lah buseng, lah sabar dulu no, yang antri dua orang no. Kagak, gua duluan. Ya udah dah. Lah, kita diselak. Emang apa? Kalau kita kagak cukur, balik-balik. Oh iya bener ya. Yaudah. Ya udah mau diapain nih? Nggak sabaran banget lu. Apa aja, Ker, bebas. Yang penting gayanya keren. Oh, gaya-gayaan nih. Ker, buruan apa, Ker? Panas banget ini. Lo ngapain sih malah gaya-gayaan? Lah tadi katanya gayanya bebas nih, lihat ini, gua udah keren nih. Rambut gua, Ker. Bukan gaya lo. Ngobrol dong kalau begitu, cukur rambut lu. Lo aja yang nggak mudeng. Gua potong semua ya. Jangan semuanya. Pinggir sama belakang aja habisin. Oke. Woi, si Vicky katanya rambutnya mau dihabisin nih. Serang dia, ayo, serang, ayo. Wah, wah, parah, parah. Wah, cukur sama lu parah. Eh, lu mau kemana lah? Tunggu dulu. Lah, Jangan belakang gua, dodol. Ntar lu sama gua ngantri. Ya mau ngadem aja di rumah saya mah panas banget. Di sini enak nih dingin. Nggak usah. Oh, nggak usah. Lu udah lama, Ker, nyukur. Lah kagak dijawab. Jawab. Nah, udah dua episode. Ya lumayan. Dah, itu si Vicky ya? Nengok dulu dong. Udah nengok. Cakep banget ini ya. Oh, geserin bang, gua pengen pindah, pengen ini gua. Ya. Nyederan gua. Nih nih, lu palu. Action. Eh, semut bakar. Semut bakar.